En este video te decimos por qué el auto hace ruido al frenar. Es una buena idea revisar los frenos de su automóvil regularmente y estar atento a cualquier ruido inusual. 1. Mis frenos están haciendo un sonido de raspado. Si puede escuchar un ruido de raspado, es posible que haya un objeto atascado entre el rotor y la pinza. Cuando conduce, pequeñas piedras y escombros del camino pueden volar y atascarse, y las fricciones resultantes pueden dañar las piezas del freno. Para tratar de desalojarlo, puede conducir su automóvil en reversa. Si esto no resuelve el problema, debe comunicarse con su taller. 2. Mis frenos están haciendo un ruido chirriante. El indicador de desgaste del freno es una pestaña de metal ubicada en la pastilla de freno. Su función es indicar el estado de las pastillas de freno. Si escucha un chirrido agudo o un silbido horrible de sus llantas cuando pisa los frenos, probablemente se deba a que el indicador de desgaste de las pastillas de freno está rozando contra el rotor para alertarlo. Debe planear cambiar las pastillas de freno lo antes posible y estar atento a una luz roja en el tablero que también puede encenderse. 3. Mis frenos están haciendo un sonido de rechinamiento. ¿Escuchas un chirrido o un crujido de tus frenos, como metal contra metal? Eso nunca es una buena señal. Analice el problema con urgencia, ya que el rechinamiento de los frenos tiende a indicar un desgaste extremo de las pastillas de freno. A veces, el disco entra en contacto con la pinza y, si no se arregla, es posible que deba pagar una factura por piezas nuevas caras, como la pinza o los discos. 4. Mis frenos hacen un ruido de traqueteo o vibran. Cuando las pastillas de freno están demasiado desgastadas, las pinzas pueden rozar contra el rotor y dañarlo. Su rotor se deforma o distorsiona y, por lo tanto, cuando pisa el freno, puede sentir el golpeteo del freno o el contacto de encendido y apagado. Habla inmediatamente con un mecánico para que revise todos los frenos. Las vibraciones también pueden ser una pista de que no tiene las piezas correctas. Si las piezas de los frenos son demasiado pequeñas, las pastillas o la pinza pueden moverse y producir un molesto ruido de traqueteo en los frenos. Si te gustó el video, suscríbete.